Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер. Эфирде «Чалахай иртеннең, Хакасия» программа. Аны апарча Наталья Табакова. 8 ноябрьде республика правительствозы хакас тілін хайраллап тилітчең ӧнетін программа алыбысты. Анаң палғалыстығ сурығларға нандырча пістің студияның аалҷызы, республикадағы национальнай паза территориальнай политика министрі Михаил Анатольевич Побызаков. Изеннер, Михаил Анатольевич. Изеннер. Хакас тілін хайраллап тилітчең че тоғыс республикада узарадылча, я, ниме, правительство ӧнетін, ниме, программа алыбысты, регион ӱлгӱзі саринаң мындағ улуғ тоғыс че пастағызына иділ парды ба? А чох, пу программаны тӧстирінең ары уғаа кӧп кізі мының алнында тоғыс апарғаннар. Тамара Герасимовна Боргоякова тоғынчатхан тузында ол программа идер чахығлар пирген полған. Надежда Порфирьевна Балыхчина тоғынчатханда ол программаны тимнеп идӧк кӧп тоғыс апарылған полған. И пӱӱл уғаа чахсы пу программа алып парды. Глава ол чахығны толдырды. И программа, вот, пістің республикада 30-ха чағын аймах-пасха программа, и оларның ол реестрзер, оларның пірсі пол парды, вот, пістің программа, хакас тілін хайраллаҷаң, тилітчең программа. Ноға ол программа алған, піс чылза істезіглер апарчабыс хакас тілінең. И кӧрінче, чылза синче кізілернең ниик чоохтанча хакас тілінең. Аннаңар олғаннарға хайға кӧп хайығ саларға кирек, тіл чітпезін тіп. Піди ниик чоохтанчатхан кізілер уже 50 процентке чағын пол пари. А пасхазы сала пілчең, и піл полчаң чоохтанминчең, андағларның саны ӧзіп одырча. Анзының ӱчӱн піске пу программа хайди даа кирек полған, алып парды, алып парды ол 6 чылға, иң не кӧп хазин оңдай пар алыбаларға ол 6 чыл пол парча. Программа хоостыра 6 миллион 700 муңа чағын чылза аймах-пасха киректерге пу ахча парып одыр. Министерство образования хоостыра, Министерство культуры хоостыра, и пістің министерство хоостыра. Кӧбізін Министерство образования хоостыра. Анда лингва хакас тілінің класстары полар, наглядный пособиелер, цифровизация, ниме, учебниктернің полар. Ну, аймах-пасха киректерге салған. А программаны пістің тӧстееннер ХакНИИЯЛИ, ХакНИИЯЛИ-ның коллективі, оларға улуғ алғызым читірчем, олар пу программаны матап кӱстеніп тимнееннер. А министерствода пістің Юрий Карпович Чертыков, вот, устаан ол тоғыстардаң. Сірер ам на чоохтап пирдер, я, ол тоғыс хаҷанох пасталған, че, ниме, ӧӧн чардығы анаң пу чыл пасталғаннаң сығара пу тусха читіре иділген. Хакас чонның съезді алнында ӧнетін чӧптер пир саларға кирек иділген. Чон че пу кирекке хайди ӱндескен? Хакас чонның съезді резолюциязына кір пирген, вот пу программа алар иди кір пирген, ол хайға ниик піске, ниме, ол программаны документтер ит поларға, чахығны толдырып аларға. Хаҷан съездтің резолюциязында паздых, ол прай чонның сурынызы. И глава, депутаттар уже хайға ниик олар толдырчалар ол чахығларны. Мында пістің улуғларның чӧбі, Воронин Пётр Иванович, оларның идӧк кӧп тоғыс апарылған. Олар, ол депутат чіли піске полысча ахчаларны бюджетке киріп аларға. Но пу программа алып парғанда уже кем дее тоғынза, ол программа уже пос чуртазына апарар, ол пос чуртазына апарар. Алызығлар, программаның мероприятиелері полар, ол тіріг ниме, а ахчазы парып одырар. И то, что ол пар, ол уғаа кӧп туза уже прайзына пирілче. Чӧптерні кӧргенде, анда олох ла танысча хайдағ-да проекттер, мероприятиелер пазыл парған полғаннар. А хайдағ-да наа, ниме, сағыс чоллар че, ниме, кӧрерге киліскен ме? Парлар ба олар? Ну вот, я, пістің вот пу, пістің министерство хоостыра парча марығлар пастағы класстың олғаннарының, и ам паза пизінҷі клазын идӧк пу программаға кир салғабыс. Пизінҷі класстың уже кӧрерге, хайди школада пілістер ал полғаннар, хайдағ алызығлар парчалар олғаннар аразында, ол идӧк программазар кір пирген. А піди кӧбізі уже, ну, хайди современный арах ползын, цифровизацияға. И лингва кабинеттер, олар 12 пол парарға кирек пу чыллар аразында, ӧнетін кабинеттер хакас тілінең, идӧк палаларға ниик арах ползын тілді ӱгренерге, пілерге, піл поларға. Вот кӧбізі андағ мероприятиелер кір пирген программазар. Ол лингва Языково кабинеттерҷе ӧӧнінде городтағы школаларда поларлар ба, алай аалзар читерлер ӧк пе? Анзын Министерство образования кӧрер, хайда ӱгретчілер, и хай ӱгретчілерге індіг полызығ кирек. Ну, піс андар араласпас, но мин сағынчам, Министерство образования, ну, орта кӧріп алар, хайдар иң кӧп арах кирек ол кабинеттер. А пу программа ӱчӱн сірер ле нандырбинчазар, а прай пу хада пірге ол чӧптіг тоғыс, я? А кӧбізі пістің тоғыс сынап, ол прай чӧптіг парча, чалғызаан сидік пірее ниме ит поларға. Аннаңар піс мында вот Министерство образования, Министерство культуры, Верховный Советтің депутаттары, улуғлар чӧбі, прайзы піріктіре, вот, ХакНИИЯЛИ институт чіли, мында прайзы піріктіре пу тоғысты апарғабыс. Сірер тіпчезер, пу хакас чонның съездінде алған резолюцияларны че, ниме, ӱлгӱ синінде иртіріп аларға ой, пу даа программа идӧк ой ирт парыбысты, я? Ну, пу программаның хайди тирге ой, мына алда киліспеҷең ол киріп аларға, хайди пасха чоннар хомзынарлар тіллері, оларға программалар алалар, чоохтар пар сығар. Аннаңар вот пу программаны киріп аларға, ну, тӱсім кӧп уже чыл кӱстенгеннер киріп аларға, амды пістің хакас тілі ол государственный тіл республикада. Анзына вот ниик арах пол парған. Ну и улуғлар чӧбінің вот чахи, аның хоостыра алып парды. Чахи полбаан полза, ещё ӱзӱрерҷікпіс, наверное, пу программаны. Сірернің че министерствоның ӧӧн пӧгіні, ниме, палаларны че сӧбіреде ӱгредіп пастирға. Ол пӧгіннең сірер пу пастағы марығны ирткен чылда иртіріп пастаазар, пӱӱл ол ікінҷізін апарылды. Аның салтарын кӧрзе, ниме сірерні ӧріндірді пӱӱл? Пӱӱл араласчылар кӧп арах пол парды. Анзы, и кӧріндіре, прайзы тадар кӧгенек, кӧбізі тадар кӧгенектер кис салтыр. Палаларны тимнеені пілдірче, палалар тимненгені пілдірче. Араласчылар кӧп арах, и хайди-да сынарах марығ пӱӱл ирт парды. Вот, анзы, вот, піди чахсы пілчең палалар саны иди кӧзі халды. Но чӧрчетістіг, всё равно пол парча 137 пала прай хакас чоннаң араласты, ол хайди-да, ну, чӧрчетістіг, что ӧзін кӧмес арах. А пу палалар аразында ещё пасха чонның палалары пар охтыр. Аннаңар тілге хайди-да хайығ кӧп саларға кирек, тіл халзын. Тіл халза, чон чіли халабыс. И вот пу перепись идӧк пу кӱннерде иртті, ну, пу ирткен тустарда переписьте идӧк, ізенчем, прайзы пас салғаннар. Ізенчем, хакас чонның саны, сині хайығ кӧп арах пол парзын. Пу марығда сыннаң даа пасха даа чоннар палаларына аралазарға чарир, че мында, ниме, палаларның че хакас тілінең хайди чахсы чоох алыс полчатханы иң ӧӧн хайығ, ниме, алылча, я? Я, тіл пілгені, тіл пілгені, тілнең ниик чоохтанчаны, ол ӧӧн хайығ. Сарнирға, плясать саларға, пу пасха марығ, мында тіл пілгені. Аннаңар мында піс и кӧгенектерді тың пахлабаабыс, хайда, сценада, те, ниме, библиотекада ба, ӧӧн тіл пу марығда. Паза кізінің тіл пілчеткені, паланың тіл пілчеткені кӧріт парча, ниме, чоох алысчатхан туста, а мында, ниме, палалар тимнен салчалар, аннаңар даа анзы ідӧк чахсы кӧріт парча, я? Я, піс сурығлар тимнеен полғабыс, хайдағ сурығлар хоостыра піліп аларға палаларды. Ну вот пістің учёныйлар, Лариса Ильинична чахығ пирді паза чылға теманы чарыдарға. Чтоб пала кӧп арах пос сағызынаң чоохтанған, кӧп арах хайдағ-да чарытхан сурығны, анда даа чарғыҷыларға хайығ ниик полар, ниме, оценкалар турғызарға. А пандемия паза чыл идӧк арса иртпес, иртпинче, идӧк килізер видеоматериаллар хоостыра чарғылирға пу марығды. Паза пазағы чылға пӧгін турғызылча, пизінҷі класстағыларның тілінҷе ідӧк паалирға. Я. Оларға хайдағ кирексіністер полар? А пизінҷі классха піс анаң алыбыс документ, кирібіс. И анда уже чӧптезібіс, идӧк пока пӱӱнгі кӱнге ол программаны алды. Анаң андар ол программа хайди чуртасха кирілер, ол сурығлар ам пӱгілерлер. Но пістің ещё алдыбыста бюджет, бюджет вот алып парза, пеер 6 миллион 700-тең пістің 2,5 алып парды. Ещё хозарға кирек, но депутаттар пістің полысчалар, хозарлар, ахчаны хозсалар, ол марығ толдыразынаң ирт парар. А хайдағ сурығлар полар, анзын хада чӧптезербіс. Амды пу пӱӱлгі марығның чиңісчілері, ниме, пілдістіг, я, аттары оларның адал парған. А 4 ноябрь алнынҷа сірер оларны сыйыхтирға пӧгінгезер, че локдаун кирілген ӱчӱн ол кирек киліспеен, ам че хайди ол иділер? А піс алғыстығ пічіктерін прай районнарҷа ӱлепскебіс, городтарҷа, управление образованиелер, школалар хоостыра линейкаларда таныхтазыннар, палаларды, пасха палалар кӧрзіннер, хайдағ уғаа чахсы хыйғаҷахтар пістің пар, кем ут полған, оларға пічіктер, и кем араласхан, оларға идӧк алғыстығ пічіктер ит пиргебіс прай. Аннаңар алғызым читірчем прай іҷе-пабаларға, ууҷаларға, кем тимнеен палаларды, араласхан, и кемнің сӧбірелерінде тіл тудылча. Тілдең тузаланчалар. Че сыйыхтирға пӧгін турған сірер алынҷа пу муниципальный пӱдістерні, оларны чон алнында чыып, че алғыстирға пӧгінгезер. Я, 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 піс чарыдарға кирек, тілге прайзын кӧмес сағыстарын айландырарға, тіл пілерін, тілдең чоохтанчатханын кӧзідерге кирек ле, кӱнізі кирек кӧзіт парарға. И пістің социсследованиелер хайзы парча, анда идӧк кізілер тіпчелер, хайдағ кирек тоғыстар апарыбызарға, тіл чахсырах хайралдырзын. И иң не кӧбізін таныхтапчалар передачалар, СМИ, радио, телевидение, газета, кӧп арах, кӧп арах хакас тілінің тузы кӧп арах ползын, и передачалар кӧп арах ползын, анда даа тіл ниик арах чон аразында полар. Ол даа правительствода ол палаларны чыып алыпча, оларны Уғаа чахсы полған, я, мына алда пылтыр чыығанда и глава Валентин Олегович оларға грамоталар позы пирген, чоохтасхан, хаҷан улуғ пастыхтар постары вот хайығ салчалар, вот исчелер, араласчалар, чонның кӧңні чахсырах пол парча, и ол сурығлар ниик арах пӧгіл одырчалар. 3 ноябрьдаң сығара 7 ноябрьға читіре пістің хазнада улуғ чӧрім ирткен, улуғ этнографический диктант пазылған, че пӱӱл ол онлайн ідӧк ирткен. Ниме, аның салтары, ниме, республиканы алза, пілдістіг пол парды, хайди мындағы чон пазыбысты аны. Но пӱӱл пістің сынап, пістің мына алнында 40 азыра аймах пасха площадка полҷаң. Районнарда, городта, даже УФСИН-де полған площадка, анда прай пасчаңнар, араласчаңнар. Пӱӱл пістің прай онлайн пол парды. Аннаңар киліспеді хотя бы пір площадка азыбызарға онлайнда, но кізілер идӧк ӧткін араластылар. 3700 азыра кізі пас салған пу диктантты. Анда 30 сурығның аразында 10 сурығ республиканаңар. Аннаңар хаҷан піс араласчабыс ол диктантта чыл сай, піс республиканаңар чахсырах піліп одырчабыс. И, ниме, чылдаң чылға кем пасча диктантты, пілдірче, ӧзіп одырча, орта сурығларға нандырча. Аннаңар диктанттаң кізілер уже ӱгрен парғаннар, пір кізілер хайзы хынчалар ол диктантха, сахтапчалар ол диктантты, аннаңар диктант пӱӱл чахсы ирт парды онлайн. Ӱгрен парибыс ағырчыдаң интернетте онлайн поларға и аралазарға. Паза ирткен чылның танығлары хоостыра, ниме, пістің республикадағы чон пу пілізі хоостыра иң артых регионнар санында адалча, я? Я, піс кӧбізін пірее 10 регион аразына кір парчабыс, иң артыхтары, кем чахсы пілістер кӧзітче. Пӱӱл ізінҷі идӧк иң артыхтарына пірсі полабыс. Сірер правительствода ідӧк оперативный штабтың чыылығларында араласчазар, ниме, локдаун кирілген соонаң хайдағ танығлар идерге чарир, пу хатығ оңдайлар сала полысчалар ба ағырығны тударға? Но піди сизінгенде, пу пуста сизінгенде, ибіре кӧп кізі ағырча. Харындастар аразында, арғыстар аразында, піди ағырчаң кізілер, вот, ам даа пілдірілче. Аннаңар сынап ағырығ чабал, вакцинация хайди даа иртерге кирек. Вакцинацияны итсебіс, ағырығнаң ізенчебіс, ағырығ син парыбызар. Аннаңар Піс министерство чіли идӧк прай, ол тоғыс, министерствода пістің прайзы прививкалар турғысханнар, конфессияларнаң чоохтасчабыс, и ол оперативный штабха даа піске идӧк чахығ полған конфессияларнаң тоғыныбызарға, мигранттарнаң тоғыныбызарға, оларның вакцинацияларын ит пирерге. А мигранттар, ну, иностранный гражданнар, оларның ікі чардых пол парча, хайзының пір полис ОМС, кемнің чоғыл, кемнің полис, оларға прививка прай тикке турғызылча идӧк. Кемнің полис чоғыл, ол ахчаға кирек. Вот піс ам тоғазып алдыбыс имам, ол мусульманнарның пастыхтарынаң, оларның пятница сай иртче молитвалар, анда уғаа кӧп кізі полча, чӱзер кізі, ӱлӱкӱннерде муңар кізілер чыылып парчалар. Аннаңар чӧптес алдыбыс, наа пункт вакцинации азыбызарға, ол пӱдірілче мечеть хыринда Ағбанда. И пятницада 19 числонаң сығара пасталар, ол неделя, прай неделяларда пятница кӱн иди имҷілер киліп, прививкалар турғызарлар, індіг чӧптезіг идіп алдыбыс. Піс списоктар пазыбыс, хайзының пір полис, хайзының чоғыл полис, и ол списоктар хоостыра уже вакциналар аларлар, и ол тоғыс прай апарылар. Ну, ол идӧк пістің хас хайралларына мусульманнар мындағ хайығ салчалар. 4 ноябрьде пістің хазнада, ниме, аймах чоннар пірікчеткен кӱн таныхталча. Че пу локдаун паза амғы пандемия тузында аны мының алнындағы чіли че чонны чыып иртірерге киліспинче, я, пӱӱл че ол хайди ирт парды? Ну вот, я, ол 4 ноябрь, мындағ, ол тасхархы ӱлӱкӱн пол парча. Хайди пістің чыл сай концерттер полҷаңнар. Пӱӱл піс пӱгӱн тутхабыс РДК-да, помещениеде чарыдылча иртірерге. Пістің прай диаспораларның, пасха даа организацияларның, ну, нимезі чахсы, ниме, коллективтері пар, кип-азахтары пар, сарнаҷаң кізілері пар, піліс салҷаң кізілері пар. Аннаңар уғаа улуғ концерт тимнеп салған полғабыс. И прай диаспораларны чыып, чоннарны чыып, таныхтабызарға 4 ноябрьде. Но вот пу локдаун киліп, пазох киліс парды прай онлайн кырығыларға. Онлайн концерт ирт парған, пӱӱл 50 час толды сарынға «Надежда». И піс, Кадышева, пістің коллективі, олар сарын ит тӱскеннер тадар тілінең. И прай Россияда тарадылған ол видео, хайда аймах пасха чоннар ол сарынны сарнапчалар, и хакас тілінең идӧк куплет анда идӧк сыххан. Ол прай Россияҷа тарадылған ол видео. Аннаңар піс сабландырдыбыс, пістің артистерібіс, нимені, прай, ниме, странаҷа, Республика Хакасия тіп пазылған, хакас тілі искілді. А піди піс, ниме, килче неделяда идӧк, 19 числода идӧк чыыпчабыс прай пастыхтарды организацияларның, чӧптес поларға, прайзы всё равно ол ӱлӱкӱнні сахтапчалар, аннаңар прайзын пір чирзер чыып, чай ізіп алып, чыл хайди уже тоозылча, итогтар хай пірее чыыбызарға, и пӧгіннер турғыс саларға 22 чылға. Вот мындағ 4 ноябрьдең кӧмес чыл халды. Ну, мындағ чыл иртіребіс. Паза, ниме, министерствоның паза пір кибір пар, я, ниме, чыл тоозылчатса, паза наа чыл иркін алтирға тимнен салза, сірер аймах чоннарны чыып, оларға, ниме, межнациональный ёлка иртіріп пирчезер. Ол ёлкаға прайзы хынчалар, межнациональный новогодний вечер тіп адапчабыс аны. Пылтыр піс аны идӧк асхынағарах кізі чыып иртіргебіс. Ну, пӱӱл ізенчебіс, чарыдарлар, прайзы, андар саңай кізілер матап кӱстенче килерге. Ёлка ол уғаа чапсых ирт парча. Кізі кӧңнін кӧдірче, чоннар кӧңнін кӧдірче. И чоннар вот мындағ ӱлӱкӱннерде, удур-тӧдірде чахсы піл, ынағ чуртапчабыс. И пістің республика, піди пол парча, прай пасха субъекттернің санында ынағ чуртапчатхан республика піс, Хакасия, полчабыс. Паза пу кӱннерде, пу айларда сірернің уғаа маң чох тоғыс, сірерге, ниме, проекттер хайди толдырыл парғанын кӧрібізерге кирекче. Ниме читірідібізерге халды, паза ниме иділ парды? Но піди проекттерді кӧргенде, кӧбізі чахсы проекттер иділ парды, толдыразынаң ол чуртасха киріл парды. Бюджет 22 чылға алчабыс, саны уже хозыл парды. Ам арса депутаттар полыс пирзелер, ещё кӧп пол парар. Анда даа пістің 29 чиңісче чыл сай полча. Но уже 30-ха читче паза чылға, чарым миллионҷа хайди даа ал поларға прай чиңісчелернің оңдай полар. Аннаңар конкурс уғаа чахсы, главалар прай сурынчалар, ол, анаң андар ол марығды иртірерге. Ну, вот, паза чыл хайди дее ол иртер. И тузазын аалдағы чуртағҷыларға піс кӧріндіре полар. Республикада Халыхтар палатазы тӧстел парды, ниме, регион ӱлгӱзі паза парламент пос кізілерін андар адабыстылар. Амды ол тӧстел парды тирге чарир ба, хайди тоғыс парча? Я, пістің пол парча палата 39 кізі андар кір парча, 3 чылға, 3 чыл олар тоғынчалар. 13 кізі правительствоның, 13 кізі Верховный Советтің и 13 кізі гражданский обществоның. Прай 39 кізі чыыл парды, иң не артыхтары пеер кір парды. Палатаның вот пу килчең туста пастағы чыылығы полар, и хайда табылар председатель. Пӱӱнгі председатель Левченко Ольга Александровна, вот олар чыылығы иртірчелер. Прай кем чахсы тоғынғанын таныхтапчалар. Ну, хайди Владимир Николаевич Тагашевич, ол общественная палата кадровый резерв чіли. Вот пу ирткен палатаның Писарев Павел Валерьевич пол парча, ол Иркутской области министр пол парған, анда пӱдіріг киректерінең. Ананьевский Олег Васильевич, министр здравоохранения пістің правительствода пол парды. И паза даа кізілер ар-пеер общественная палатаның кірле парчалар. Ол общественная палата кӧбізі контроль апарчалар, сыныхтағ апарчалар тоғыстың, кізілернің сурыныстарын и ӱлгӱ, кізілер чағын удур-тӧдірін піліс ползыннар тіп, ол кирекке тӧстелген общественная палата. И президент уғаа кӧп хайығ салча ол общественная палатаға России. Пістің общественная палата иң не артыхтарның аразында Россияда. Пістің Левченко Ольга Александровна удаа чӧрче анда докладтарнаң чоохтап, хайдағ-да сурығлар кӧдіріп, аннаңар ізенчем, наа общественная палата идӧк тӱзімніг тоғыс апарзыннар, туза ағылзыннар пістің чонға, пістің республикаға. Алғыс ползын, Михаил Анатольевич, пӱӱн пісер килгеніңер ӱчӱн, пістің прай сурығларыбысха нандырығлар пиргеніңер ӱчӱн. Тоғызыңар тӱзімніг парзын, анымҷохтар. Алғыс, анымҷохтар.